Un retirado soldado el morir después con el tiral desconocido sospechoso en la barangay Manicahan anoche. Muerto on the spot este si Nicasio Ramos Jr., un retirado miembro del Philippine Army y residente de Sitio Pozo, barangay de Manicahan. Con el tiral un desconocido persona aquí na un tienda mga alas 7:45 anoche. Víctima sostiene mga herida de bala na diferentes partes del de su cuerpo, amol causa del de su muerte. Wherein the victim, one Nicasio Ramos Jr., a retired army este, then a resident of the Sitio Pozo, Barangay Manicahan. So he was shot dead by the assailant, an unknown assailant. So still, sa kapita investigasyon ko nel kuan no, eh, ken kunel tira pati kunel motibo. El víctima pavolvida era para la de ila casa. Ita espera él para muntabal habal. Ya aparece un persona armado de pistola y sin razón ya tira con el víctima hasta tumba este aquí enfrente de este tienda. Ya tira pa el sospechoso con el víctima na su cabeza para asegurar muerto y agad él. Sospecha escapa y monta na un extra motorciclo el dirección para la pueblo. Policía encuentra con el 5 vacío de bala de calibre 45 na lugar del incidente. Ita continua pa sila con la investigación. Emil Tuban, Dateline Zamboanga.